Ong ka bia nya tin thang dan ding. Kong wa. Kong ka wa bia nya tin thang dan ding. Oi, sia lo, dua na. Dua ming chang kiu chang lo a, tim mien. Kau jin yo chi ha. Biao ton, biao chui. Nya la, ja. Em ting mang o, mo to che tao, ma phi, ma suk, chi che ma bua. Chon chiam tu, chon nhan chiu. Ha ya tu nhan, ha ya tu chiam. Dua na, ta mi pui jom ko, jin yo chiam ma, che na kun bua. Che na ta hai ko. Tia, ta ya de biao hai nhan ne ta ya. Nè, hăng nô mà. Cái gì khoáng này, khoáng quá, mình còn tiền, chỉ phải khoáng kia. Ơ, bật pha dốn pê na. Bật nhắn tu biao a. Dốn a. Kian ta kian jang he kian. He mai. Ti, ti nyin hoi mi ti nam tong ban. Ơ, ti noi ta eng, eng kan. Biao ton yang puat tong, kon biao yang puat tong. Ma hiu ana. Chuo tang ka na ta keng nong yang khua. Chuo nyo dao te. Kei bo ka bo da theng hi neo de khau wau. Aha, men bo, po siu. Yu di mi heng de. Chuan lo. Bo toi a. Leng chi mu ma o. Ta ba kom tu biao. Chuan a. Bu tu pung. Ni kong. Pai pa bo dai ko ma la. Pai huai bo dai ki ko dai cham. Mi sa lom tu, zon ta ma tu i nyo nyung, ko mi do na. Ma tu chi ya tu ta zong no, bu tu pung na se mi bian keng goi cha kong lom biao lo hai o. Naaiv deic-bung mbuo duqv mbatc mbiauz hnangv, mv duqv liuz daaih maa^laa, bai hueiv gorqv maa^laa, bai baav gorqv maa^laa. Laengz zingh mbuo mangc oc. Maaih ceng mbatc mv duqv mbiauz nzuonx aqv. Ziangx aqv, nzuonx aqv. Daaih ih hnoi mbuoqc nor hnangv. Ndam jienv diuh faaux jiex sie mingh se nzuonx aqv, nzuonx mingh. Nzaaux nzengc sin naaiv bueix njormh njien-youh nyei. Mv kuonx hnyouv mv zuqc nzauh, nzauh camv gox. Mv dungx nzauh maiv haih gox. Laengz zingh mbuo ziex dauh yiem njiec duqv tengx yie mangc. Laengz zingh camv jiex oix jiex laengz zingh. Kungx gorngv laengz zingh nyungc nyungc hnangv haaix nor gorngv aqv. Daaih bun mbuo maiv zeiz maiv naanc hnangv oc. Mbuo mienh naaic daaih maiv zeiz maiv naanc ninh daaih mbuo njien-youh aqv. Maiv zeiz maiv naanc ninh mingh lorz duqv zinh nyaanh daaih, longc hnyouv maaiz, nyanc hnyouv nyanc, mv dorngc haaix dauh, cuotv se gorngv seix, zoux taux buang hnyouv, zoux taux longx hnyouv oc. Yie Wuonh Ceng gorngv nzengc mbuoqc naaiv, nzuonx aqv, ndam jienv diux, nyeiz jienv mbepv paengc, dongz jienv muoc, hengx jienv tongv. Biaux kouv laaix sung zuiz, louh kouv laaix norm biuic nor. Laengz zingh mangc oc, laengz zingh mangc oc, bye bye nzuonx loh. Maiv mueiz nzengc mbuo nor cingv suov muoz-doic. Laengz zingh meih mbuo gorngv yiem njiec naaiv, mv gorngv norm ziouc dingh, yiem lungh zaux njiec ndau, mbuo mienh hiuv mienh waac, Janx-Laauv hiuv Janx-Laauv waac, Ba'miuh hiuv Ba'miuh nyei waac, Ga'pai hiuv Ga'pai nyei waac, jiex Vietnam hiuv Vietnam nyei waac. ຂໍຂອບໃຈເດີພີ່ນ້ອງທຸກໆຄົນ ຊາວລາວ ຊາວມົ້ງ ບໍ່ວ່າຢູ່ເມືອງໃດຊາດໃດ ບໍ່ວ່າຢູ່ປະເທດໃດເດີ ໄດ້ເຫັນຢູທູບຂອງເວັນເຊັງ ແຊພານ ຊ່ອຍຊັບສະຄຣາຍໃຫ້ແດ່ເດີ ຊັບສະຄຣາຍເບີ my YouTube ເດີ. ຂໍຂອບໃຈນຳພວກເຈົ້າທຸກໆຄົນ ໃຫ້ພວກເຈົ້າຢູ່ດີມີແຮງ ກິນແຊບ ນັ່ງໄດ້ເງິນພັນ ລຸກຂຶ້ນໄດ້ເງິນໝື່ນເດີ. ຂໍຂອບໃຈພວກເຈົ້າທຸກໆຄົນ ບໍ່ວ່າຊາດໃດ ຊາດເຜົ່າ ບໍ່ວ່າປະເທດໃດເດີ. ຂໍຂອບໃຈດີທີ່ສຸດ. ຄົນມ້ຽນຄົນຫຍັງກໍຂໍຂອບໃຈພວກເຈົ້າຊ່ອຍເບິ່ງເດີ. ຂໍຂອບໃຈຫຼາຍ ຊ່ອຍເດີ ເດີ ແດງຈິໂລ. ດີໃຈແລ້ວ ຈະໄປບ້ານແລ້ວເດີ. ມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ປາເດີ ຕຶກບໍ່ໄດ້ປາ. ນ້ຳຂຶ້ນໆລົງໆ ຕຶກບໍ່ໄດ້. ມີຄົນເອົາເຮືອມາ ໄປໆມາໆນີ້ນະ ປາມັນກໍຢ້ານບໍ່ມາກິນນັ້ນນະ. ປາກໍບໍ່ມາກິນເຫຍື່ອແລ້ວລະ. ເຂົາວ່າປາກິນເບັດ ບໍ່ກິນນະ ກິນເຫຍື່ອລະ ບໍ່ກິນເບັດລະ ກິນເຫຍື່ອປາ. ໂອເຄ ຂໍຂອບໃຈໃຫ້ພວກເຈົ້າພີ່ນ້ອງ ຄົນມ້ຽນຄົນຫຍັງຊາດຫຍັງກໍຕາມ ຂໍໃຫ້ພວກເຈົ້າມີໂຊກມີລາບ ມີຢູ່ດີມີແຮງເດີ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ຂອບໃຈ. ຖ້າໄດ້ເຫັນແລ້ວກໍຊ່ອຍເອົາມືໂປ້ໃຫ້ວັນດີແດ່ເດີ. ຊື້ກ້ອຍຊື້ລາວວັນດີເດີ. Thank you, thank you so much. Bye bye, go home now.